ame-ame. Ame-ame kok ame-ame. Emangnya pak saya mau dimimpiin? Oh, ya udah tidur lagi. Memang mimpi bisa diulang-ulang. Udah, mudah-mudahan aja bisa mimpi lah. Mimpi ya sampai episode 7 ya. Jangan ketawa tapi. Tawa orang lagi marah ketawa. Kok tidur gitu loh? Udah sono lo. Ah. Orangnya aja nggak bilang mau gue kalau mau baju ke sana. Lagian pakai baju batik yang keren begini nih. Ini mau kemana? Mau kondangan? Kondangan, orang gue mau ke warung. Ke warung? Iya. Ke warung mana? Pakai baju batik ini cuma ke warung aja, Be. Warung Posai. Ya ampun, Be. Kalau warungnya ke Po Ana itu jangan pakai baju batik, Be. Ya habis gua pakai baju apa? Pakai daun tuh. Pakai lontong bungkus, pakai daun. Lepas tuh. Iya, lu nggak ikhlas lu. Nggak ikhlas gimana, bau itu. Bau enak aja tuh. Dasar arem-arem. Dibilangin masih ngomel aja. Kalau aku nggak seneng sama anaknya, udah. Tuh, matang tuh. Loh. Jangan bergerak. Kamu janda ya? Tahu dong orang anaknya. Mama! Ih, jahil aja sih mamanya. Udah, mama tuh gede udah nggak mau ngasih. Iya, emang diapain? Terganggu lagi makan nasi emak. Apaan sih, Mat? Aduh. Minum kopi ya? Nggak salah dengar. Mau minum kopi nggak? Tang-tang emak lagi ada maunya, mi babe. Hah? Barangan lo. Emak. Udah kopi deh, mana deh? Nggak mau, bikin sendiri. Ya, emak begitu aja ngambek. Iya deh, emak masih laku. Waalaikumsalam. Lemes amat. Berapa erit? Lari paginya tadi. Lea lagi ada masalah kok. Sekarang Lea pengen curhat sama Bapak. Boleh, boleh. Sip, sip. Sekarang curhatnya itu banyak apa dikit? Hah? Hmm? Emang curhat ada bedanya? Banyak apa dikit? Beda, kalau banyak duitnya banyak, kalau dikit duitnya dikit. Kalau mau nambahin bonus sih boleh. Oh, kebangetan lu. Masih aja lo colokin orang lagi susah. Kenapa, Neng? Jadi Leha boleh curhat? Boleh. Gini Bang Mat, Leha itu dijodohin sama anaknya paman Leha. Terus jodohin bingung apa-apa. Tapi Leha nggak suka, Leha nggak mau dijodoh-jodohin. Itu betul nggak mau? Leha nggak mau, Bang. Mau itu orang sekaya apa? Kalau Leha nggak suka, Leha nggak mau. Harta tuh nggak penting, Bang. Yang penting tuh kebahagiaan, tuh nggak? Gini aja. Setiap orang yang mau dijodohin Leha itu datang dengan orang tuanya biasanya datang. Leha pura-pura kejang, punya penyakit kejang yang nggak bisa diobati. Kan ada tuh iklannya, kejang tiada duanya. Jangan senyum. Tapi Leha takut kejang beneran. Hah, Leha mau nggak? Kalau Leha begini terus, akhirnya dipaksa, akhirnya kawin. Kan Leha sendiri nggak mau, bilang udah pura-pura kejang. Pasti dia geli, nggak mau. Tapi Bang Mat ajarin kejang-kejangnya gimana, ya? Kejang minta diajarin. Ya, Kejang nggak aja. bisa. Hati-hati, hati-hati. Orang gua rubuh. Apa sih, Mak? Orang lagi acting gua. Tuh, coba Leha. Nah, tuh. Emang cakep-cakep begitu katanya. Tuh, tuh. Wow, asik ya main sender-senderan. Oh, kayak di film India nih, nyenderan-nyenderan. Apaan sih lo, Cing, ah? Roman-romannya Neng Leha lagi bahagia banget nih mukanya. Lagi bahagia dong kebahagiaannya sama Cing Naim. Ah, minta mulu lo. Ah, sirik aja lo. Mending gua minta kebahagiaan daripada lo minta duit mulu. Sama, minta juga. Ah. Diam lo. Nah, umpamanya nih, udah datang nih, udah pada ngumpul kan keluarganya gitu. Aduh, Leha. Enak banget ya, kalau mandang Leha ya. Kalau mandang ini sepet. Umpamanya kalau Leha, Leha. Nih, udah ngumpul, umpamanya ngumpul nih orang tuanya, nih, gua pokoknya semua keluarganya. Ya, pas mau duduk, terus dia langsung kejang. Nah, jadi gini ya, pertama-tama mandiin gajah beleduk itu sama dia. Aduh, apaan sih lu? Lu jatuh orang mulu. Lu aja. Lu nggak beres, nggak beres. Ajar lu ya. Gara-gara Cing Naim nih. Saya jadi nggak jadi diajarin deh sama Mama. Udah pergi aja deh. Ayo, Pak. Iya, lah, ya. Leha. Tuh kan? Oh, ih, lu tua bangka juga kenapa sih ribut? Gara-gara lu, Leha. Dia tuh nungguin gua kesini tau nggak? Nungguin apaan lu? Emang lu air ditungguin. Kenapa sih berantem mulu kayak kucing sama anjing? Mak mana tahu lagi ngobrol sama Leha. Nih datang Leho. Kenapa sih lu cemburu sama si Mama? Udah, Pong, nggak usah ikut campur. Ini urusan orang tua. Orang tua gimana tuh lu nggak gua lu. Udah, lu marah-marahnya sama gue. Sono, sono, sono. Sono, Pong juga sono. Mundur lewatin garis lu. Udah nih. Masuk. Mukul-mukul gue lo. Kagak tahu diri lu ya, diurusin dari kecil juga. Udah, Mat, masuk, Mat. Ah. Jagain warung ya. Enak aja kan warung. Udah, masuk. Jalanin. Untung ada emak lu lu. Kalau enggak lu, gua telan lu. Pejabat pemerintahan suruh nunggu warung. Nih, oh iya, katanya Ayang Leha mau dijodohin. Iya, Lea mau dijodohin. Tapi Lea nggak mau, makanya Lea lagi pusing nih. Tapi Atomi ada kesempatan dong. Mau nih Ayang Leha, mau diterima ya? Lea lihat dulu ya. Ya Allah, Atomi ini gede banget batiknya. Mana cukup sama Leha. Tuh kan, Leha kayak ondel-ondel. Ini dah, bosnya dah. Jangan kau dekati aku walau kau cemburu. Aku tak mau diganggu jauh, jauh, jauh. Walau kau silakan aku dengan beratus ribu. Aku tak mau diganggu jauh, jauh, jauh. Mpok Say. Ya Bang. Apakah kau benar-benar cinta padaku? Iya Bang. Terimalah bunga ini sebagai tanda cintaku padamu. Terima kasih Bang. Iya. Mpok Say. Ya Bang. Boleh nggak pegang tangannya? Mpok Say. Mpok Say. Iku nih. Mpok Say. Kamu cantik betul, Mpok Say. Bangun, bangun, Be, bangun, Be, Be. Hah? Wah, ganggu gua aja. Gua lagi mimpi enak juga. Mimpi enak gimana? Itu tadi kalau nggak aku bangunin, lewat babe. Udah lewat sono panggil ambulan. Enak aja lo. Orang, Lagian mimpi apa sih, Be? Gua lagi mimpi sama Pok Say, lu bangunin. Yang bangunin Pok Ame-Ame. Ame-ame, Pok Ame-ame. Emangnya Pok Say mau dimimpiin? Oh. Ya udah tidur lagi. Memang mimpi bisa diulang-ulang. Udah, mudah-mudahan aja bisa mimpi lah. Mimpi ya sampai episode 7 ya. Jangan ketawa tapi. Tawa orang lagi marah ketawa. Udah sana lo. Ah. Bangun. Mimpi ketemu Po Ana, lagi ribut sama Po Ana. Kok teriak-teriak? Ketemu setan. Hah? Ketemu setan? Masa setan nakut-nakutin setan? Lo enak aja. Masya Allah, Naim, Naim. Baru tinggal sebentar aja jagain warung. Mulis warung ditutup, yang punya ke WC. Nggak bisa banget tenaganya dipakai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Hak. Wanda kok marah-marah? Kenapa?